Teman-teman, salam kenal semua. Sedikit perkenalan di channel ini. Untuk awal-awal di sini saya ingin sharing dan berbagi mengenai pengalaman-pengalaman yang saya alami selama ini, yang terjadi nyata terhadap diri saya selama lebih dari 10 tahun lamanya hingga sampai saat ini. Besar kemungkinan lebih lama, bahkan dimulai dari sejak saya kecil. Channel ini saya buat sebagai sarana untuk sekedar berbagi dengan teman-teman semua. Sehingga bagi teman-teman yang mungkin juga mengalami hal-hal seperti yang saya alami ini, bisa menjadi sedikit lebih tahu, bisa sedikit mengurangi kebingungan, mungkin bisa menambah sedikit wawasan, jadi lebih mengetahui mana yang harus ditinggalkan dan mana yang bisa diperdalam untuk lebih mengenali diri sendiri yang sejati. Selain itu, saya juga merasa ini adalah salah satu misi yang dikehendaki oleh Tuhan kepada saya, untuk membagi pengalaman dan informasi ini ke publik, dan menambah awareness atau kesadaran bagi kolektif dan teman-teman semua mengenai hal-hal yang berhubungan dengan dunia spiritual dan supranatural, agar teman-teman tidak terjerumus ke dalam hal-hal yang kurang baik dan bersekutu dengan makhluk-makhluk yang negatif. Baik, secara keseluruhan selama ini di hidup saya, ada seseorang dan kelompok yang terus-menerus berusaha untuk menggagalkan dan menghancurkan hidup saya selama ini. Mulai dari relasi, pasangan, keluarga, karir, keuangan, ketenangan, kenyamanan, kebahagiaan, dan segala macam hal di hidup saya. Mereka mempergunakan cara-cara yang tidak wajar dan mempergunakan banyak sekali jenis ilmu hitam untuk menghancurkan saya dan keluarga saya. Dan ini semua mereka lakukan non-stop setiap harinya hingga saat ini. Bahkan mereka berkali-kali berusaha untuk mengorbankan dan menumbalkan saya. Mereka ingin merenggut segala-galanya dari saya dan ingin membuat saya benar-benar hancur di segalanya. Bahkan ada yang mengatakan mereka berusaha untuk menguasai dan mengontrol saya dengan berbagai macam cara. Mereka mengamati, mempelajari, mencontoh, mencuri, dan berusaha menggagalkan apapun yang saya lakukan setiap saat. Di balik segala peristiwa ini, saya tetap sangat bersyukur dan berterima kasih kepada Tuhan, karena hanya dengan perlindungannya lah, sampai detik ini saya masih bisa bernafas dan bisa berbagi cerita dengan teman-teman semua. Banyak yang mengatakan bahwa mereka ini adalah psikopat, sosiopat, dan narsistik yang tidak punya hati. Mereka ini mempergunakan ilmu-ilmu hitam seperti santet, teluh, tenung, guna-guna, pelet, pesugihan, ritual-ritual pengorbanan, dan segala macam bentuk-bentuk lainnya untuk segala kepentingan mereka. Untuk berusaha mengontrol dan menghancurkan banyak hidup orang-orang yang tidak berdosa. Bukan saya saja, tetapi banyak sekali orang lain yang menjadi korban, bahkan sampai meninggal dunia. Kisah ini benar-benar terjadi nyata saya alami selama ini. Karena cukup panjang, rencana kisah ini akan dibagi ke dalam beberapa part atau bagian,
dan akan saya coba untuk menceritakannya dengan mendetail. Segala nama tempat, nama orang, sudah kami samarkan sedemikian rupa, sehingga diharapkan tidak menyinggung pihak-pihak tertentu. Mohon setidaknya selalu sikapi dengan bijak segala hal dalam cerita ini. Semoga dengan saya berbagi kisah ini, teman-teman dapat mengambil hal-hal positif di dalamnya. Yang negatif jangan dicontoh, hanya sekedar untuk diketahui saja. Dan bahwa tetap hanya satu yang maha kuasa, yaitu Tuhan, dan tidak ada yang dapat melebihi Dia. Saat itu, hari mulai menjelang malam. Kira-kira pukul 7:30 malam, saya sedang bersiap-siap untuk pulang dari rumah kontrakan ke rumah ibu saya. Saya masukkan laptop, HP, dan ballpoint ke dalam tas, mengunci pintu depan rumah dan pagar depan, lalu berangkat sendirian. Sejak kemarin malam, istri baru pulang ke ibunya karena ada acara keluarga beberapa hari. Rumah ibu saya tidak terlalu jauh dari rumah yang saya kontrak dengan istri. Masih dalam satu kompleks perumahan, hanya berbeda beberapa blok. Rumah itu sebenarnya adalah rumah yang diberikan orang tua untuk saya. Tetapi setelah pensiun ternyata bapak saya masih diajak untuk membantu beberapa perusahaan swasta, sehingga diputuskan untuk tetap stay di Jawa Timur. Karena rencana awal mungkin hanya untuk beberapa tahun, orang tua menetap di rumah saya tersebut, dan saya memutuskan untuk mengontrak rumah lain dengan istri saya. Beberapa menit kemudian, saya sampai dan memasukkan kendaraan ke dalam garasi. Waktu itu tidak ada kendaraan sama sekali di garasi rumah ibu saya. Saya berpikir mungkin bapak dan ibu saya lagi ada acara di mana gitu. Saya ketuk pintu depan beberapa kali. Hanya selang beberapa detik, pintu terbuka. "Mas, wah untung masnya pulang," kata Mbak Rum, asisten rumah tangga ibu saya saat itu. Mbak Rum terlihat pucat dengan napas terengah-engah dan wajah yang panik ketakutan. Waktu itu, saya juga bingung melihat Mbak Rum dengan kondisi seperti itu. Karena Mbak Rum ini biasanya sangat ceria kalau bicara ceplos-ceplos lantang dan gesit dalam beraktivitas. "Loh, ada apa Mbak?" tanya saya. "Tadi ada yang gedor-gedor pintu depan Mas, kenceng banget. Waktu saya lihat lewat jendela, nggak ada siapa-siapa," Mbak Rum mulai bercerita. "Anu Mas, tadi itu, waktu saya di kamar belakang, saya tuh tiba-tiba ketakutan. Nggak tahu kenapa, pokoknya tiba-tiba takut pol. Saking takutnya, karena saya sendirian di rumah tadi sore dan nggak tenang terus, sejak mulai gelap, tadi saya ke depan duduk-duduk di sini," kata Mbak Rum sambil nunjuk kursi sofa di ruang tamu depan. Saat itu saya berpikir, biasanya Mbak Rum ini tidak pernah ada masalah kalau ditinggal di rumah sendirian. Bahkan beberapa hari pun biasa-biasa saja. Karena kalau dari luar, Mbak Rum ini menurut saya cenderung agak tomboy perilakunya dan pemberani. "Terus di sini di depan masih takut, Mbak?" saya bertanya. "Masih, Mas. Aneh. Terus waktu duduk di sini, tiba-tiba ada suara ledakan keras 2 kali di taman depan. Saya lihat ke taman dari jendela nggak ada apa-apa," jawab Mbak Rum. "Ledakan?" tanya saya. "Iya Mas, suara ledakan 2 kali. Terus saya nyoba tidur di sofa ini Mas karena takut.
Ibu juga nggak pulang-pulang. Waktu mau tidur, tiba-tiba ada yang gedor-gedor pintu depan ini kenceng banget mas, berkali-kali. Saya intip lagi lewat jendela ini, nggak ada siapa-siapa di depan. Mbak Rum melanjutkan ceritanya. Siapa ya? Mungkin ada yang lewat mungkin. Mau nganter barang atau apa gitu mbak? Tanya saya. Nggak mungkin mas, mau langsung saya intip lewat jendela kok. Saya pasti lihat kalau ada yang lewat pagar depan, jawab Mbak Rum. Tadi waktu lihat lampu mobilnya mas masuk pagar, saya agak lega. Karena dari tadi perasaan saya nggak enak terus dan ketakutan terus. Mbak belum pulang kerja, ibu juga bilang tadi katanya pulang agak maleman, lanjut Mbak Rum. Tak temenin dulu apa di depan sini mbak? Tanya saya. Nggak apa-apa mas, saya sudah jadi agak tenang soalnya ada masnya di sini. Jadi ada temennya. Saya tak ke belakang lagi aja. Mau minum teh mau mas tak buatin? Mbak Rum menawarkan. Iya mbak, boleh. Aku juga mau ngelembur ini sampai malam, kata saya. Lalu Mbak Rum berjalan ke belakang. Saya kunci pintu depan dan pergi ke kamar saya. Saat itu, saya sama sekali tidak berpikiran yang aneh-aneh mengenai peristiwa yang Mbak Rum ceritakan ini. Karena waktu itu, saya sedang berusaha menyelesaikan pekerjaan untuk segera diserahkan sesegera mungkin ke klien. Sejak peristiwa yang diceritakan Mbak Rum itulah, mulai banyak sekali rentetan kejadian-kejadian aneh yang terjadi di rumah kami. Keesokan paginya, saat saya baru bangun dari tidur, saya mendengar suara geledakan yang sangat keras di plafon tepat di atas kepala saya. Suara ini bergerak-gerak, seperti berlari-lari ke sana kemari, dan selalu berhenti tepat di sekitar area di atas kepala saya. Karena saat itu saya harus segera mengirimkan hasil pekerjaan saya melalui email, saya sama sekali tidak berpikiran apapun tentang hal itu. Siang harinya, saat itu saya sedang berada di ruang tamu depan. Terdengar suara ledakan-ledakan yang keras beberapa kali di atap dan di plafon. Diikuti dengan suara kerikil yang terdengar seperti menggelinding. Keesokan harinya, sama seperti hari sebelumnya, saat saya bangun, terdengar lagi suara seperti binatang yang berlari-lari di dalam plafon dan diikuti seperti ada yang mencakar-cakar di plafon beberapa kali. Seluruh orang di rumah mendengar hal ini. Tetapi saat itu kami hanya menganggap bahwa itu mungkin hanya kucing atau tikus. Malam harinya setelah maghrib, terdengar lagi suara ledakan-ledakan yang sangat keras di atap rumah dan plafon. Semua juga mendengar suara itu. Dan saat kira-kira menjelang jam 12 malam, terdengar suara ledakan yang sangat keras sekali di area taman depan. Saat itu saya langsung berlari ke ruang tamu dan melihat keluar melalui jendela ke arah ledakan tersebut. Tidak ada apa-apa di sana dan semua seperti terlihat normal. Beberapa hari berikutnya, di suatu sore menjelang maghrib, saya sedang berdiri di teras belakang rumah sambil merokok dan chatting di BlackBerry Messenger. Waktu itu belum ada aplikasi WhatsApp seperti sekarang ini. Di belakang rumah saya ini ada tempat terbuka di area teras belakang. Bagian belakangnya langsung berbatasan dengan dinding rumah orang lain. Bagian yang berbatasan ini ada mesin cuci, kamar mandi belakang, kamar tidur asisten rumah tangga, dan gudang. Saat saya sedang asik chatting di BBM, tiba-tiba di ujung mata kanan saya yang bagian atas, saya melihat ada sosok kecil berlari cepat sekali. Sosok ini warnanya hitam, persis seperti manusia, tetapi kecil, kira-kira sekitar 20-30 cm tingginya. Wajahnya tidak terlalu jelas, tetapi bentuk wajahnya agak panjang dengan dagu yang lancip. Dia berlari cepat sekali di lantai tepat di depan mesin cuci. Posisi dia berdiri mungkin berjarak sekitar 10 cm di depan mesin cuci. Sepertinya dia kaget melihat saya,
dan langsung berlari menuju ke kamar mandi belakang. Saya pun juga kaget dan langsung berlari menuju ke kamar mandi belakang tersebut. Langsung saya buka pintu kamar mandi belakang dan saya lihat dari atas ke bawah, dindingnya, lantainya, semua saya cek dengan hati-hati. Tidak ada apa-apa dan tidak terlihat figur kecil tersebut. Saya langsung merinding dan bingung tadi yang saya lihat itu apa sebenarnya. Saat itu hati saya mengatakan itu adalah makhluk halus berjenis tuyul. Kemudian yang menjadi pertanyaan, kalau benar itu tuyul, dari mana asal tuyul tersebut? Kira-kira berjalan 1 minggu, suara-suara aneh tersebut masih terus terdengar hampir setiap hari. Orang tua saya juga mulai mengeluhkan hal tersebut dan mulai agak khawatir kalau binatang-binatang yang berjalan di atas plafon ini beranak atau menyebabkan kerusakan pada kabel-kabel atau ke struktur bangunan yang terletak di area plafon. Apalagi kalau kotorannya tertimbun di area atas tersebut, khawatir baunya menyebar kemana-mana. Akhirnya kami memanggil tukang bangunan untuk memeriksa apa ada kerusakan dan mengusir kucing atau tikus ini. Singkat cerita, setelah diperiksa semua di atas plafon rumah kami tersebut, tidak ditemukan sesuatu yang aneh dan tidak ada binatang sama sekali di sana. Masih di hari yang sama, saat malam harinya masih terdengar suara ledakan-ledakan tersebut, baik di dalam maupun di luar rumah kami. Dalam beberapa hari ke depannya, suara-suara aneh tersebut semakin menjadi-jadi. Suara ini bahkan bisa terjadi lebih dari 10 kali sehari dalam waktu yang hampir bersamaan, terutama paling banyak terjadi pada malam hari. Ibu saya juga bercerita, beberapa hari sebelum ada ahli bangunan yang melihat plafon, pada saat malam, ibu saya mendengar ada suara seperti pasir disebar di area belakang rumah kami, diikuti suara ledakan-ledakan yang tidak jelas tersebut beberapa kali. Saat itu, saya sendiri sedang tidak berada di rumah itu. Di suatu hari, saat itu hari Minggu, saya sedang berada di rumah itu sendirian. Kira-kira jam 12 siang, terdengar ada suara ledakan yang begitu sangat keras di dapur. Suara itu benar-benar terdengar seperti ada sesuatu yang meledak sangat kencang. Saya benar-benar kaget dan khawatir karena ini mungkin adalah tabung gas yang meledak dan terbakar. Saya langsung berlari saat itu juga ke dapur. Sampai di dapur, semua terlihat normal, seperti tidak ada apapun yang terjadi. Kompor dan tabung gas benar-benar saya cek dan saya coba cium apakah ada yang bocor. Tidak ada apa-apa, semua berfungsi dengan normal. Kira-kira 1-2 bulan berjalan. Saat itu saya sedang berada di Jawa Tengah untuk urusan pekerjaan. Adik saya tidur di kamar saya di depan. Dia mendengar suara kodak-kodak keras di plafon seperti ada yang berlari-lari. Adik saya merasa sangat ketakutan dan merasa sangat tidak enak. Sangat tidak nyaman dan seperti ada yang mengawasi. Dia pindah ke kamar ibu saya di belakang karena ketakutan. Karena suara itu masih terdengar berlari-lari di ruang tengah sampai pagi hari. Setelah beberapa hari berikutnya, saya kembali dari Jawa Tengah. Pada saat saya ke rumah itu, adik saya menceritakan hal yang dialami kepada saya. Malam harinya, saya tidur di kamar depan itu. Kira-kira jam 2 pagi, terdengar lagi suara-suara aneh tersebut. Suara-suara ledakan baik di luar maupun di dalam rumah.
suara kerikil yang menggelinding, dan suara-suara seperti hewan berkaki banyak yang terus berlarian ke sana kemari di atas plafon. Kali ini ada suara ketukan di dinding beberapa kali. Suara ini berasal dari dinding yang berbatasan dengan tetangga saya. Suara ketukan ini sangat jelas sekali, yang kalau didengarkan, dinding tetangga saya itu seperti diketuk-ketuk beberapa kali. Kemudian diikuti seperti suara yang menggaruk-garuk dan mencakar-cakar dinding tersebut. Saat itu saya hanya diam dan berpikir, hal-hal ini semua sebenarnya apa? Entah mulai dari kapan, saya kemudian malah ikut menjadi tertarik untuk memperhatikan hal-hal ini. Dalam berbagai kesempatan, pada saat peristiwa-peristiwa itu terjadi, kalau saya perhatikan, suara-suara seperti sesuatu yang berlari-lari di plafon itu, dan suara seperti mencakar-cakar itu terdengar berat. Terdengar lebih berat volumenya daripada tikus atau kucing. Yang menurut saya, kalau betul ini hewan, minimal badannya sebesar anjing atau mungkin lebih besar. Baik teman-teman, sepertinya sudah cukup panjang untuk part 1 ini. Cerita akan saya coba lanjutkan kembali di part 2 berikutnya. Terima kasih kepada teman-teman yang sudah mendengarkan kisah ini sampai akhir. Semoga teman-teman semua selalu diberikan kesehatan dan kesejahteraan yang berlimpah dalam hidup. Salam dan sampai berjumpa lagi di video-video berikutnya.